Puilano kupulung hamjang mabai norok jotono lamsoko. Friendshong जों tini saiman langai rasmalani kogrokno kali prosonno senbai komthingjak siri rasmalani tiritiyo lohoro kok wanjai bai swijak bubagra amormanikoni laibumano ang norokno kok borok bai sai khwnarwnai norok nai tongdi kupulung hamjangma. Maharaja Amarmanikyo wngkha Maharaja Devamanikoनि bwsajila. Devamaniko 1520 ni simi 1530 इंराजि bisi jora raja chalangkha. Salsa rungchalokna batailaimani salo bubagra Devamaniko Gomoti tuimao rungbai thangui tongmani. Borok kalua sora eba kosua sorao sokpaikhe gairingni nukao asugui khoroksa naithok bwrwi siklino bwkhanai pharanai tongmani nuhuro. Abono nugui bubagra malangsawi thangkha bo waisa nugma baino abwrwino hamjagui thangkha. Abwrwi wngkha Hajara Senapati Rosangomordon ni bwsajak. Senapati afru nogo kwrwi bo Narayan Senapati ni chubachu bai Chattogram jobani samungo thangjak. Jesapano siteng bubagra Devamaniko abwrwi naithok Hajara Senapati ni bwsajak bai kaijakha tai bono logi song swnamwi nakha. Haifano Maharaja bini alka bihigno kirijagui bono rajakhor eba rajdhani o twlangliya arono kwlangui thangkha. Aboni kisa bisi ulo bini ogni chrai bwsa chwla achaikha. Bisigba eba 5 years ni ulo Hajara Senapati nogo phirokha. Bo bwsajakni kogrok khwnawi tai busuk kwtalno nugui belai hamjakha. Tai bo busukni bumung pharkha Ramdas mungui. Yang rajakhor eba rajdhani o Maharaja Devamaniko ni yagulo bini bwsajila okra Bijoymanikyo singhasono asukha. Bubagra Bijoymanikyo bufayung Ramdas ni kokno saimanui borokno rajakhoro twlangui thangkha tai Ramdas no lekhapora swrwngnani rok byabostha khlai rwkha. Afru bini umor bisi sidok eba 16 bosor. Rajakhoro phaiui Ramdas ni bumungbo swlaijakha. Tabukhe bini bumung wngkha Amardev. O Amardev no Maharaja Amarmanikyo. Friendsong omo wngkha Sri Rasmalao swijak Maharaja Amarmanikyo ni part 1 video. Aboni part 2 video dati nutubui phainai norokni bagui. Norok o video joto dibra sarokno phunukdi tai chini Tripurani laibumano kuchugo tisadi. Jotono no hambai.